Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita kedatangan sebuah barang yang bakalan kita unboxing kali ini. Dan mungkin teman-teman udah tahu ya barangnya itu apa, karena di judul pastinya udah ada. Oke, ini adalah Realme 5 Pro versi RAM 4/128 GB, warna hijau. Ya, itu pesanan saya. Saya nggak tahu apakah sesuai atau enggak, tapi yang jelas langsung aja kita unboxing. Let's go. Oke, jadi Realme 5 Pro baru aja launching ya kan teman-teman. Jadi untuk versi RAM 4/128 GB harganya sekitar 3 juta. Dan untuk versi yang RAM 8-nya itu sekitar 3,7 juta. Jadi yang akan kita unboxing sekaligus kita cek kali ini adalah versi RAM 4 GB dengan storage 128 GB dan warna hijau kristal. Oke, tanpa berlama-lama lagi langsung aja kita unboxing HP-nya. Pertama, kita bakalan nemuin unit HP-nya yang masih berbalut plastik pastinya. Kemudian, kita bakalan dapatin kabel USB yang udah Type-C. Kemudian ada kepala chargernya dengan output 4 ampere yang pastinya support puck fast chargingnya Realme ataupun Oppo. Kemudian ada SIM ejector dan di dalam sini ada bonus jelly case-nya dan pastinya ada buku panduan serta garansinya. Oke, itu aja untuk kelengkapannya. Jadi ini bentuk dan desain dari HP Realme 5 Pro ini untuk versi yang warna hijau kristal. Bagus atau enggak sih menurut teman-teman desain dari HP ini? Silahkan komen di kolom komentar ya. Oke, kita coba cek dulu spek singkat dari HP ini supaya sama-sama ingat dan tahu. Berikut speknya. Kemudian kita coba dulu untuk ambil beberapa sampel foto dengan kamera belakang dan depan dari HP ini. Oke, itu aja untuk video unboxing dan hands on-nya. Nanti kita bakalan buatin video review yang lebih lengkap dari ini. Dan kita bakalan cobain kemampuan foto dan video dari HP ini yang katanya low light-nya itu juga bagus. Kemudian cek kemampuan gamingnya. Dan teman-teman tunggu aja video kita selanjutnya ya broku. Itu aja, sekian dari saya Roji Naim. Semoga bermanfaat. Jangan lupa komen, like, dan juga subscribe channel kita ini. Boleh share juga dan boleh dislike kalau nggak suka. Dan sampai jumpa di lain waktu. Tetap semangat dan terus berproses. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye broku. Bye bye.